بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Тахана вай дарса тӀаьххьара дарс ду, мархах лаьцна долу иза, Ӏийд ламазах лаьцна дуьйцур ду вай. Цу хьокъехь деана ду Ӏийд ламазан гӀиллакхаш. Цуьнгахь лело дезаш долу суннаташ. Ӏийд ламаз, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна вайна шарӀ дар хьикмат хӀун ду, иза муха деш ду, и шадолу къамел цу хьокъехь хир ду вай. Дуьххьара Ӏийд бохург хӀун ду? Ӏийд бохург юха-юха нах вовшахкхеташ долу меттиг ду иза, хӀора шарахь хуьлийла, хӀора кӀирнах хуьлийла, я хӀора баттахь хуьлийла, юха-юха нахана тӀекхуьуш долу, من الإعادة олу цара цунах Ӏарбо маттахь, юха-юха тӀедогӀуш долу хӀуманах. Ӏийд бусалба нехан шиъ ду Ӏийд. Дуьххьара дерг Ӏийдул-Фитр, мархадоста Ӏийд ду, шолгӀа дерг Ӏийдул-Адхьа, гӀурба де. И Ӏийд хӀора шарахь цкъа тӀедогӀуш ма дай иза, бусалба нах вовшахкхеташ тӀедогӀуш ду и Ӏийд. Цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна иза хьикмат хӀун ду те, шарӀ хӀунда дина те аьлча, Ӏеламнаха олу: бусалба наха, оцу дийнахьа, бусалба нехан дин белхаш буй, уьш ша гучубохуш. Цунна хьикмат хӀун ду? Бусалба наха хьаж динчул тӀаьхьа, шайн хьаж белхаш чекхбаьхначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏийд а дой, хилла йолу хало дуккха а АллахӀ Ӏазза ва Джалла тӀедехкина Ӏибадаташ кхочушдина, цӀарах кӀелхьара бовлуш, АллахӀан къинхетам тӀебуш дуккха а Ӏибадаташ дина-кх цара, тӀаккха цул тӀаьхьа уьш паргӀат бовлуш, и дина юха, и дин белхаш нахана гӀарабохуш, бусалба нах дукха хилар гойтуш. Иштта мархадоста дийнахьа марха кхаьбна, буьйсанаш денйина, АллахӀе доӀанаш дина, къинош гечдар доьхуш, жоьжахатех кӀелхьарбахар доьхуш, ялсамане йоьхуш, шайна дайча нанош марханаш кхаьбна, Дела хьехна, Ӏибадат динчул тӀаьхьа аьтто йоху хьуна. Аьтто йоьъначу хенахьа АллахӀан делла долу ниӀматашна шукар деш дина ду и ши Ӏийд бах цара. Цхьа хӀума тӀехь къа а хьегна, цхьа хӀума дан а дина, цул тӀаьхьа цхьа самукъа долуш хаза хуьлу-кх. Самукъа а даьккхина, цул тӀаьхьа къахьега дезаш хилча, иштта хаза ца хуьлу, тӀе бан безаш болх а болуш хьалха, цунах самукъа ма ца долу, цундела вай динахь муха ду, иштта уггар ду бохуш Ӏибадаташ Дала тӀедехкина хьаж хуьлийла иза. Иза кхочушдина, хьайн дахар, и хьаж динчу хенахь массо а къинойх цӀанвелла, хьан воккху хьо Ӏарафатехь, Муздалифахь, Минахь цигахь хилла. Иштта мархи баттахь буьйсанаш денъеш, Дела хьехош, Къуръан доьшуш, тахӀажжудаш деш, дуккха Ӏибадаташ динахь, цул тӀаьхьа паргӀато йогӀу. ТӀаккха и паргӀато еанчу хенахь, хьан, Ӏийд доцу, Ӏийд дийнахь самукъа долу. Цундела Ӏийд дийнахь самукъа далар суннат ду. Бераш цу дийнахь ловзийта деза, уьш чегӀо ца деза. Зудабераш, кегий зудабераш, цаьрга эцу эшарш, эшарш лой кхечу кхидерг хуьлийла цара лелийча цхьа хӀума а дац. Самукъа долу де ду иза. ХӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ахьбаш, Хьабаша олуш йолу махкара цигара лайш шайн, цара царний гӀоьмакхаш вовшах лестуш ловш хилла-кх уьш. ТӀаккха асхьабаш маьждиг чохь уьш царна чӀогӀа бан дагадеана хилла-кх, иштта маьждиг чохь лела ма ца дой, Ӏийд долчу. «اتركوهم، ذروهم، فإنه يوم عيدهم», аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏадбита уьш, церан Ӏийд де ма ду хӀара, самукъа долу де ма ду хӀара аьлла. ТӀаккха цаьрга хьоьжуш Ӏайшата, радияллаху Ӏанха, хьажа лиъначу хенахь, и хьажа а хьажийтина цо. Саца а сецна, белшаш тӀе цунна корта а биллийтина, хьоьжуш Ӏаш хилла цаьрга. Дика собар дина, яллалц, «أشبعت؟» аьлла. Ӏаьббий хьо, тоъалц хьаьжний хьо аьлча, тоьана, Ӏаьббаш аьлча бен, дӀа а ца йигара цо и цигара. Оцу дийнахь самукъа далара, хьайн самукъа даккхар, Дала гучудаккхара, иза оцу хьикматехь ду, суннатехь ду. Цундела бусалба нах дукха хилар гойту цу дийнахь хьикмат, АллахӀа хьуна шарӀ дан хьикматехь ду, бусалба нах дукха хилар ахь гайтар. АллахӀа делла долу хьайн ниӀматашна шукар дар. Делан дин белхаш гӀарабахар, гучубахар. Цундела хьо цига дӀавоьдучу хенахь, Ӏийд намаз дӀавоьлхучу хенахь, такбир олуш: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд», бохуш. АллахӀ вазвеш, и цхьаъ веш, и хаставеш, дӀавоьду хьо, цхьа некъа тӀехула дӀавоьду хьо, вукху некъа тӀехула хьавогӀучу, вукху некъа тӀехула хьавогӀу хьо. Иштта хьикматех долу хӀума ду иза, цуьнан гӀиллакхех долу хӀума ду. ТӀаккха цига воьдучу хенахь гӀуллакхаш лело деза. Уггар хаза духар тӀедохар, цига дуьххьара лийчар, хаза хьожа йогӀуш хӀума тохар, хьайн долу уггар хаза духар тӀедохар. Иштта такбир олуш дӀавоьду хьо. Оцу дийнахь хьо цига муха воьду хьо? Кхин хӀун ду цуьнан суннатех? Ӏийд дийнахь, Ӏийд дастале, чохь хӀума кхаьллина вахар Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате деана ду. Тамар елахь, вузалц яа ма яра, иштта дац иза, Ӏийд ламазе вахале, хурма кхаьллина, кхидерг кхаьллина, кхаьлла а кхаьллина вахар, иза дезаш ду. ГӀурба дийнахь, гӀурба динчул тӀаьхьа кхолла аца, гӀурба даха рицкъ кхечу хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Ӏийд дийнахь, мархадоста дийнахь, чохь хӀума кхаьллина хьо цига вахар, и суннат ду. ТӀаккха хан маца ю цуьнан? Хан Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа малх хьалаболу вайн, малх хьалабаьллачу хенахь, цара Ӏеламнаха ма олу, малх иштта анистера дехьабаьллачул тӀаьхьа къайда румхьин олий. ГӀуьймакх копьё ю, цуьнан барамехь хьалаайбеллачул тӀаьхьа. Анист ю горизонт, цу тӀера гӀуьймакхан барамехь хьалаайбеллачул тӀаьхьа. Копьё. Нохчийн вай маттахь аьлча, вай кхечу маттахь аьлча, Ӏуьйра ламаз, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, 10-15 минот яьллачул тӀаьхьа, вай духьа ламаз деш долу хан юй, оцу хенан чохь. ДӀайолало цуьнан хан, делкъа ламаз хан хиллалц, малх дехьа баллалц, оцу юкъахь дича мегаш ду иза. Делахь суннатехь дерг, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏийд ламаз гӀурбан дийнахь цо хьалхе дора иза, дуьххьара хан ма-хиллехь. Амма мархадоста дийнахь тӀе жима дӀатоттий дора цо аьлла. ТӀаккха цига хьо воьдучу хенахь, иза мичахь дича гӀолехь ду? Иза дича гӀолехь ду маьждиг чохь ца деш, мусалла, арахь меттигаш кечйина, бух цхьа хӀума тесна цӀанйина, бусалба нах шаберш цу дӀахӀоттор болуш. Баккхийнаш, кегийнаш, божа, зуда а хьабахкуш, хьабахкабора Пайхамар шина Ӏийд дийнахь. Ара йолуш йолу йоӀ стаг юй жима чохь цу хенахь, заватул худур олу цара. Церан зудабераша цунна шен чоь хуьлуш хилла церан. Чохь ша Ӏаш ялахь, шен чоь хуьлуш хилла церан цу хенахь. Иза четар тухий. Цу чохь Ӏаш, иштта зудабераша дукха хьоле ара долуш ца хилла, уьш цхьаьна гуш а ца хилла дукха. Иштта а ара бохуш хилла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шина Ӏийд дийнахь. Баккхий зуда, кегий зуда, шаберш ара бохура. Хьайд-нифас дохуш ялахь а, ара йохкуш делахь а, меттиг бехийла йоцчу агӀор. Ламаз деш меттиг и ца йолу, йистте дӀа а хӀуьттуш лаьттара уьш аьлла. Массо а бусалба нах ара бовлу цигахь. Бусалба нах дукха хилар, шорта хилар гойтуш ду иза. ТӀаккха оцу арахь оцу мусалла юй, ламазан кечйина бу хӀума тесна, эрна арахь хуьлийла иза, гӀум аренгахь хуьлийла, эццахь дийр ду. Маьждиг чохь дича кхачаме ду иза. Делахь суннатехь дерг аравалар ду. ТӀаккха цигахь дуьххьара ламаз до. Ламаз динчул тӀаьхьа хутӀба до. Ламаз муха до? Дукха хьолахь жумӀат дийнахь хутӀба дой, тӀаккха ламаз ма дой, а шина Ӏийд дийнахь иштта дац. Ламаз а дой, цул тӀаьхьа хутӀба до. И хутӀба, ламаз муха дийр ду? Ламаз «Аллаху акбар» аьлла, дӀадоьхкур ду. Цул тӀаьхьа ворхӀазза «Аллаху акбар» эр ду. Цхьаболчара дуьххьара «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа ялхазза эр ду аьлла, цхьа а галдаьлла хӀума дац шуна. «Аллаху акбар» аьлла дӀадоьхку, цунна царний, цул тӀаьхьа ахь «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим» алий, бисмилла дешале, Къуръан дешале, «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» ворхӀазза. Ац дуьххьара, ат-такбиратул ихьрам дӀадоьлхуш «Аллаху акбар» аьллачул тӀаьхьа, кхин а ялхазза ала мегар ду, я цунна царний иза а доцуш, ялх шадерг кхин тӀехь ворхӀ аьлча галдаьлла хӀума дац. ГӀарадаьлларг хӀун ду? ВорхӀазза алар. И дуьххьарлерниг доцуш. Цунна царна иза тӀаккха цул тӀаьхьа ворхӀазза такбир динехь, цул тӀаьхьа «АӀузу биллахӀи минаш-шайтӀанир-ражим, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим» аьлла имамо хаза а хезча массарна доьшур ду. Хезча дезар, и суннат хилар диъ мазхӀабехь сецна ду. Цо Фатихьа доьшур ду. Фатихьа деш ваьллачул тӀаьхьа хӀун дийр ду? Дуьххьара ракаӀатехь цо «Саббихьисма роббикал аӀла» доьшур ду я Къоф доьшур ду. Иштта, иштта деана. ТӀаккха шолгӀа ракаӀатехь хьалавеанчу хенахь «Аллаху акбар» аьлла хьалавогӀу, такбиратул интикъал. Цул тӀаьхьа пхиъазза «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар» аьлла, пхиъазза такбир дийр ду цо. Цул тӀаьхьа ШолгӀа ракаӀатехь «Хьал атака хьадисул гӀошия» доьшур ду, я Къамар сурат доьшур ду. И деш ваьллачул тӀаьхьа, кхин ламаз чекх ма-даккхара, чекхдаьхна салам деллачул тӀаьхьа хьехам бийр бу цо. Вайна хаа деза, Ӏийд дийнахь азан, икъамат деш дац. Цул тӀаьхьа нахана хьехар дийр ду цо. Мархадоста дийнахь нахе сагӀа ло эр ду цо, кхидерг эр ду цо, нахана хаза хьехар дийр ду цо, весеташ дийр ду цо, сагӀа ло аьлла. Амма гӀурбан дийнахь гӀурбан ахькамаш, хьукм дуьйцур ду цо, гӀурбан дийнахь лело хьанна догӀу, хьанна ца догӀу, муха ло, хӀун до, эцна лаьцна а дуьйцур ду цо, иштта бусалба нахана Делах кхерар олуш, шайн къиношна гечдар доьхуш, иштта белхаш бийр бу цо. ХутӀба а доьхначул тӀаьхьа нах шай-шай чу гӀур бу. ТӀаккха шайн чохь рицкъах кхетар бу, вовшах арабохуш, хьабохучу хенахь, вовшах къобалбар, Ӏийд дийнахь къобалдар дича, диъ мазхӀабехь хӀума дац аьлла. Мегаш ду, мубахь ду аьлла. Шайн марханаш къобалдеш, вовшах декъал беш, иштта самукъа долуш дӀадеш ду и Ӏийд де. Хьо дӀавоьдучу хенахь цхьана некъал ваханехь, хьан вогӀучу хенахь вукху некъал вара суннатехь деана ду. ТӀаккха доцца аьлча, Ӏийдах лаьцна дерг хӀара ду-кх вайн кхачаме дерг. И вай дичахьана, вай Ӏийд ламаз до, цул тӀаьхьа вай Ӏийд даза а до, вай мархах лаьцна хӀума дӀачекхдолу-кх. الحمد لله الذي، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. الذي بنعمته تتم الصالحات. Хастам бу-кх АллахӀана, цуьнан ниӀматаш кхочуш хуьлу-кх. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дика Ӏамалш АллахӀа вайна делла ниӀматца кхочуш хуьлу-кх. Тахана вай марха хина дарснаш дӀачекхъевлла. АллахӀана хастам бо вай. И лекха волчу АллахӀе дехар доьху вай и мархи бутт, марха кхаба, и даста вайна гӀо дар а доьху вай. Оцу мархи батте вай довла герга ду. Оцу мархи батте вай дахар а доьху вай. Оцу мархи баттахь вай АллахӀ реза волчу агӀор и марханаш вайна кхабар, вайна тавфикъ далар а доьху вай. Вай къиношна гечдар а доьху вай. Ша реза волчу агӀор и мархи бутт вайна дӀабахьар а Деле доьху вай. والحمد لله رب العالمين. ХӀинца хаттаршна жоьпаш лур ду вай. Делан пурбанца. Шен гергара нах чӀогӀа дукха халахетар, харцо а йина шеца боху. Ша цаьрца гергарло хадийча, Дала оьгӀазло я кхерам буй шена боху. بسم الله الرحمن الرحيم. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун аьлла: «ليس الواصل بالمكافئ». Вац хьуна гергарлонаш лелош верг, шеца хьалелийча, дӀалелош верг. «ولكن الواصل إذا قطعت رحمه وصلها». Амма гергарлонаш лелош верг мила ву хаьий хьуна? Хьайн нах хе дуссучохь цаьрца дӀалелош верг ву хьуна аьлла. И ву иза шена йоккха ял хир ерг. Цуьнан гергарлонаш леладар иза ваджиб долуш тӀедиллина хӀума ду вайна. Хьуна лаьий, ца лаьий бохуш дац иза. Ахь лело дезаш ду иза. ТӀаккха хьайх цара хедахь а, хӀитта а деш лело дезаш ду иза. Хийла иштта хаттарш дукха хуьлу. Дас тхо тесна дитинера, тхо даккхий хилла, тхуна оьшучохь вацара иза, олу. Я тхан нана тхо дита-дитина маре яхна, я цӀаллиг цӀа тхоьца бала хилла а яц олу. ХӀинца хьавеана хьахӀоьттина олу, хӀинца хьавеана дӀахӀоьттина олу. ХӀинца шайга къобал ца вало, шен цунах дика ца хилало, ша дерриг а шайтӀо деш хьуна васвас ду. Хьуна шарӀо елла бакъо яц. Хьан да мухха а цу хӀун динехь, хьан нанас хӀуъа а динехь, хьан бакъо яц цунна царна гергарло хадда. И гергарлош хьуна леладар хьуна тӀедиллина ду. Вай их лела ца дахь, вайна юкъахь бохамаш берзар ду, фитанаш дерзар ду. Хан беркат дӀаер ю. Ахь и леладо, вай уьш вовшах хӀиттачул тӀаьхьа вайна юкъахь хьуна дуккха а хьан рицкъ сов даккха лаахь, хьайн дахар сов даккха лаахь, аьлла пайхамарс: «فليصل رحمه. من أراد أن يبسط له في رزقه وأن يوسع له في رزقه ويبسط له في أجله», иштта. Цхьана шен рицкъ сов даккха лаахь, أو كما قال, я шен дахар хан ю дина Ӏожалла яхъе лаахь, «فليصل رحمه», гергарлонаш леладойла цо аьлла. Ахь хета цунах мафхум хӀун ду, цунах кхечу стаг хӀун ду, мафхумул мухалафа, ахь уьш ца леладахь, рицкъ гӀеллур ду хьан, кӀезиглур ду хьан, Ӏожалла яхлур яц хьан, боху маьӀна долу цуьнан. Цундела гергарлонаш, ша хьуна зенаш динехь, гергарло леладан хьажа ма хадде. ЦхьаццалгӀа хьолаш хуьлу, ахь лелийча цхьа вовшах цхьанна а шу талуш дац-кх. Аса нах хьо лело гӀоьртича цунах цхьацца зе хуьлу-кх хьуна. Эцу меттехь ларвала йиш ю хьан. Делахь а цхьа бахьана леладе, телефон тоьхна, я цхьа яхьийтина, цхьа кхиниг дина, цхьа агӀонаш лелайо-кх ахь, цу вовшах кхаьчча шу цхьа дов долуш делахь, я вовшах кхаьчча шу цхьа зе хуьлуш делахь, шу чу-чудоьлхуш делахь, кхидерг делахь, цхьана а агӀора а цара дан ма дуй, сехьарш лелийна, бозбунчалла лелийна, нах вовшах баха, дукха нах зенаш дина, иштта хӀуманаш хуьлу. Иштта хьол делахь а, ларвала мегар ду, делахь а, кхечу агӀор, цхьа яхьийтина, цхьа елла, телефон тоьхна, хабар дахьийтина, цхьа хӀух а ца лелош ма Ӏекха, «فاتقوا الله ما استطعتم». ТӀаккха юха олу, доӀа дан мега ша, шена шен марзхоша чӀогӀа хьийзина ша, ва шен гергарчу наха чӀогӀа хьийзина ша, и дина шена, важа дина ша, царна дуьхьал Деле доӀа дан мега. Имам Ахьмад, цуьнга аьллачу хенахь, цуьнан кӀант Солихьас аьллачу хенахь, Дала къинхетам бойла цунах. Оццул нахаца питанаш дина хьийзавайтина иттех шарахь. Хала, уггар халчу деанчу хенахь царна доӀа хӀунда ца до ахь Деле аьлча? Цо аьлла: «ما صبر من دعا», аьлла цо. Собаре ца хилла хьуна. Шен хала тӀе а эцча, шен мостагӀашна дуьхьал доӀа динарг ву, и собаре ца хилла хьуна. «فاصبر صبرا جميلا», ахь де хаза долу собар ца аьлла АллахӀа Къуръан чохь. Ас царна доӀа дичул тӀаьхьа со собаре ма ца хилла. Ас хьакъ хьадеана. АллахӀа доӀан жоп дала мега хьуна. Цунна царна цхьа, АллахӀа царна бекхам бар мега, хьуна хьаэца ма доцуш ю ца рухьа. Ца дича гӀолехь ду. КъинтӀера валар гӀолехь ду. «والعافين عن الناس», АллахӀа нахана къинтӀера бохуш, хьайн къинтӀера вала аьтту, ца вала аьтту болуш боху ду иза. Ца вала йиш йолуш хьайн. Хьайн дӀадекъа йиш йолуш дӀа а ца кхоьруш, иза сийлалла ю. Цундела сиха АллахӀаца йин юкъаметтиг. Хьо АллахӀаца юкъаметтиг йинчалла хьо цу йоӀарчу вахтур вац хьо. АллахӀаца вай дог цӀена хуьлий, цо йоӀарчу вахтур дац. Вай гӀалаташ хир ду, вай ледарлонаш хир, тай тоьхна санна вай дац шадерг а. Делахь а, хьо цӀена хуьлу-кх хьо лелош долу хӀуманца, муьлхха а делахь. «يوم ينفع الصادقين صدقهم». Де ду иза, дог цӀена хила берш, бакълийначарна, дог цӀена хилчарна, нийса леллачарна пайда бахьар долу де ду иза. Дуьнен чохь хьо дог, хьо АллахӀаца цӀена хилий хьо, нахаца цӀена хилий, эхартахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах бахьанаш пайда бахьар боху. АллахӀ кара дӀалуш шадерг а, «ومن يتوكل على الله فهو حسبه». АллахӀ тӀетевжинарг вуй, и АллахӀ цунна кхачаме ву-кх. والله تعالى أعلم وأحكم. Ӏийд ламаз ца дича къа дуй боху, тӀаккха шен чохь ша дан мегаш дуй и боху? Ӏийд ламаз ца дича къа дац, делахь а суннат ду и. Цунна Ӏеламнех кхо къовл ду цигахь. Цхьаболчара иза ваджиб, фард Ӏайн ду аьлла, мазхӀаб долуш ду. Массара дан дезаш. Ваджиб Ӏайни. Цхьаболчара фард кифая ду аьлла, цхьаболчара дича вукхарна тӀе долуш. Амма дукхах болу Ӏеламнаха аьлларг сунна муаккада аьлла цара. Оцу дукхах болу Ӏеламнахана юкъахь ШафиӀи мазхӀабехь ду. Сунна тӀаккха вай махкахь лелаш ШафиӀи мазхӀаб хилча, дукха хьолахь ШафиӀи мазхӀабехь дерг лелийча гӀолехь ду вайна, хӀунда аьлча вай кхин мазхӀабашкахь дерг хьахдо Делан пурбанца, хӀунда аьлча хаийта. ХӀара хьалхале зама дӀа ма яьллий, хӀара бен дац ахь аьлча, кхеча цхьамма кхин олуш, кхин олуш, хӀара шу ма тамашийна ду, акхар ду олу, акхар дац олу, иштта дац иза. Иштта аьллаш, иштта аьллаш, иштта аьллаш бу. И хаийта деза, Ӏилма а доккха ду. Ӏилма доккха хилар дера ма ду, и цунна цхьа мазхӀабехь лелийча хьуна атта хилар. Делахь а вай кхузахь, хӀокху мазхӀаб тӀехь дерг а, вайн махкахь лелаш дерг хӀара ду, массо а лелларг хӀара ду аьлча, иза гӀолехь хета, Делан пурба, Аллаху аӀлам, кхин агӀор хеташ берш хила а там бу. Цунна чӀагӀдина суннат ду аьлла. Ахь дича хьуна ял ю, ца дича хьуна къа а дац, яхь боху маьӀна ду иза. Дисчул ахь декъа мега аьлча, декъа а мега аьлла. Цунна жамаӀат еза аьлча, дукхахболчара Ӏеламнаха жамаӀат еза аьлла цунна. ЖамаӀатца дан дезаш ду. И жамаӀатца яцахь, чохь дар ца оьшу аьлла. Кхин жамаӀат ялахь, юкъара доькъур ду, цхьа жамаӀат яцахь, чохь дича цунах кхачаме ца хуьлу хьуна иза. Валлаху таӀала аӀлам. Амма къа ца хуьлу хьуна и дисча. Мархи баттахь таравихь ламаз маса ракаӀат дан деза боху? Шаьш Казахстанехь Ӏаш ду, шаьш долччохь 20 ракаӀат до боху. ТӀаккха юха кхо ракаӀат витр до боху. Иза, хьо Ӏаш волчу Казахстанехь Ӏаш валахь, церан мазхӀаб Абу Хьанифатан мазхӀаб ду, цу мазхӀабехь дерг маьждиг чохь дичахьана, кхачаме ду хьуна. Цунна дуккха кӀезиг иштта Ӏеламнаха къовсамаш болуш ду иза. Цундела цхьа ца мегаш аьлла ма дац цигахь, иншааллахӀ, хилаф танаввуӀ эр ду-кх вай. Иштта дан мегаш ду цигахь. Таравихьаш суннат ду, вал мутанаффилу амиру нафсихи олуш ду Ӏеламнаха. Суннат ламаз деш верг и ша-шен амир ву олий. Цундела хьо волчу махкахь дукхахьол лелош дерг дуй, царна и тартиб низам ца долуш и лелош гӀолехь ду. Амма дукхахьолахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, марха баттахь кхечахьа цо буьйсанна деш долу ламаз, 11 ракаӀат, кхин сов ца волар аьлла. Ду цигахь витраш царна. 13 ракаӀат, 11 ракаӀат, дукхахьолахь иштта хуьлура цунна аьлла. Цундела ахьа таравихь диъ ракаӀат дина, цул тӀаьхьа, вай диъ ламаз дина, шиш ракаӀат деш, иштта хуьлу хьуна. Цул тӀаьхьа витр кхоъ дича, кхачаме ду хьуна, иштта дан йиш ю. Хьайла 20 ракаӀат де, хьайла 30 ракаӀат де, галдаьлла хӀума дац цигахь, суннат ламаз ду иза. ТӀаккха хьайла имам царна, цаьрца ши-кхо диъ ламаз де хьан чу вахана, айхьа дисниг тӀедан йиш ю хьан. Хьайла имам ши-кхоъ ваьлла цаьрца, хьан са хиллалц ламаз дина сан имаме царна, и валлалц Ӏийча са хиллалц ламаз дина сан дӀаязйеш ма дуй. Цаьрца чекх доккхий, цул тӀаьхьа чу ваханчул тӀаьхьа кхин а хьан хӀума еанчул тӀаьхьа, паргӀат ваьллачул тӀаьхьа, Ӏибадат тӀехь хьо сутара ваьллачул тӀаьхьа, кхин а дала ахь, кхин а тӀедан йиш ю хьан, тахӀажжуд дийр ду ахь кхин а, витр дийр ду ахь. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ХьагӀатта мегар ду, ма дац. Телефон чухула зудчо стаг хьераваьккхина, я хьераваьккхина, йита ша баьхна, хӀаъ, дика ду, йитина ю-кх хьо аьлча, зуда доьзалхочух хилча, развод кхоалгӀа а хилча, цхьа а агӀор хуьлий, дохко а ваьлла хила. Юха яло бохург хир ду-кх. Единогласно, диъ мазхӀабехь зуда долар яьлла-кх. Йитина ю-кх хьо аьлла ахь. Зуда бидӀат а яц иза, бидӀат, суннатехь тӀалакъ ю иза. Зуда доьзалхо йолчух йитча суннатехь ма нислой хьан иза. БидӀатехь зуда йитар ма хьайда долчу хенахь я и цӀанъеллачул тӀаьхьа цунна юкъа меттиг йинчул тӀаьхьа йитинарг бидӀат. Оцу мазхӀабца а оцу массо а диъ мазхӀабехь зуда долар яьлла-кх. Цундела оццул чӀогӀа ховшах шу оьшуш а хилча, ларделлехь гӀолехь дара. Делахь хӀинца хилларг хилла даьлла. Оцу хьолехь боху, тӀаьххьара йина йолу развод юй, и развод единогласно йоьжна ю хьуна. Цул хьалха йолу кхоъ яц, шиъ яц. Эццахь цхьа дешна стеган тӀе а дахана шаьш муха хилла, муха ца хилла, цигахь шен цхьа а агӀо яц, хьажа мегар ду. Амма диъ мазхӀабехь, диъ мазхӀабехь, диъ мазхӀабехь хьайн долар яьлла ю хьуна. Кхечу цхьацца мазхӀабаш ду, тӀалакъул бидӀат аьлла, тӀалакъ южий ца южий аьлла. Цхьацца бу Ӏеламнаха хӀун дора иза? Тхан ШафиӀи мазхӀаб хьоьхуш волу шайх вара Ахьмад Ӏали Макърами бохуш, АллахӀ Ӏалашо вай. Цо иза а да, иза а тӀетовжар-кх, оццул чӀогӀа мазхӀабехь волушехь, цхьацца меттигашкахь цхьа дукха бераш хилча, кхидерг хилча, кхидерг хилча, цхьа кхечу мазхӀабашка тӀетовжий, хьаяьлла цхьа цунна дора-кх цара дагадогӀу суна. Баккхий Ӏеламнаха царна дешна а вара иза. Оцу заманчохь болу ШафиӀи мазхӀабехь берш боцурш. Цундела иштта меттехь цхьа къедан тӀе а яхана, цхьа имаман тӀе а яхана, цхьа цунна дан мегар ду, амма в основе шу ши вовшах, диъ мазхӀабехь шу ши вовшах къаьстина ду, АллахӀ Ӏалашдойла. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ. Мархи баттахь, марха доцучу денахь а, хӀусам уьйтӀе, кетӀе кечъян мега боху. Кечъян хӀума дац, делахь кечдар, Ӏийд дуй хоуьйтуш хӀума дац. Керстанех тарлуш долу мишта ца хилла, цхьа гелланча аьлча нийса хир дац иза. Цхьа ца хуьлу цара, ёлка тӀе ухуш йолу цхьа цомгуш, цхьа цӀе йицъелла суна церан хӀун яра? Цхьа горги цхьа ухуш, иштта хӀуманаш цхьа керстанеха, церан Ӏийдах тарлуш хӀуманаш ма хилийта олу Ӏеламнаха. А кхидӀа иза Ӏийд дуй хаьара, уьйтӀе цӀанъяр, цхьа кертахь цхьа Ӏийд ду аьлла цхьа атмосфера яц, праздничный, и создать яра, галдаьлла ма дац, иншааллахӀ. Валлаху таӀала аӀлам. Иза хӀунда аьлча, Ӏелам, «من تشبه بقوم فهو منهم» аьлла, иштта и чӀогӀа ларлуш ду Ӏеламнах. Цхьа къамах тарвелларг варий, и царах ву аьлла, духарца хуьлийла иза, леларца хуьлийла иза. И хӀуманаш ша цара хьакъаьсташ хила дезаш ду вай. Ткъа пайхамар вай дукха Ӏибадат, خالفوا المشركين, мушрикнах хьакъаьсташ хилалаш олий. Дукхачу меттехь ду-кх иза. Марха дастар тӀехь, сухьур тӀехь, кхечахьа, жардин тӀехь болчара вукху жуьгташа цара хьакъаьстара, иза лело дезаш долу хӀума ду иза. Царах тардала мегар дац. ХӀунда аьлча, «المرء مع من أحب» аьлла. Стагана ша везачунна царна гӀоттур ву аьлла ма дуй. ТӀаккха, хӀунда аьлча, маца деана, муха деана ду хьадис? «يا رسول الله، متى الساعة؟» аьлла, маца ду и къематде, маца ду и цкъа, шозза, кхузза хаьттира хилла цхьаммо. «وما أعددت لها؟» аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. ХӀун кечйина ахь цунна аьлла. ХӀета аьлча, кхин хӀара ду аьлла, совдаьхна дукха хӀума дац, тӀаккха АллахӀ цунна элча везар ма кечйина ша аьлла. ТӀаккха хьо хьайна безачаьрца хир ву аьлла цо. ТӀаккха тахана гой, тахана чӀогӀа, оха цхьа керстанех звёздаш хуьлийла уьш. Уьш оха дукха безаш плакаташ дӀадетташ там. Я спортсменаш хуьлийла уьш, я кхин берг хуьлийла, я кхин берг хуьлийла уьш, уьш безаре, царах тарвала гӀертаре чӀогӀа дика дац, чӀогӀа ларвала везаш хӀума ду иза. Вай динна лардан дезаш долу хӀуманаш ду уьш. Хьо тарвала лууш хенахь, бусалба нахах тарвала веза. Хьан доьзал масал оьцучу хенахь, умматехь хилла болу къонахий. Пайхамарах, дуьххьара пайхамарах тарвала хьажа везаш ву духарца, леларца, массо а гӀиллакхаш, массо а хӀума. «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Пайхамарца хьан мел деанарг хьаоьцуьйлаш, хьадитта мел деанарг Ӏаддуьтуьйлаш. Цул тӀаьхьа цуьнан асхьабаш муха лелош, цара юкъаметтигаш муха, царах тарвала хьожуш, табиӀинаш, иштта хилла баккхий хилла болу имамаш, Бухари, Муслим. Хьан доьзал хьуна ца лууш ду, Бухари сан мухьаддис, Муслим сан мухьаддис хилийта, имам ШафиӀи сан факъихӀ хилийта, я Салахьуддин Айюби сан къонах хилийта. Кхиберш, кхиберш. Иштта тарвала хьажа везаш ву. Иза дерг ду лело дезаш. Я кху заман чохь цхьа хуьлийла, цхьа бусалба нехан цхьа муфти хилахь, я цхьа къеда хилахь, я цунах тарвала хьа, я иза дезаш, амма керстанах тарвала иза мегар дац. Аллаху таӀала аӀлам. Ша вехачу меттехь маьждиг ца хилча, буьйсанаш ларъяр, ламазаш дар шен чохь дан мегаш дуй боху. Мархин баттахь боху хир ду цунна. Мегар ду дера. Иштта суннат ламаз дукха хьолехь чохь дара, таравихьаш цига хьо лела тӀаьхьа долуш хӀума ма дац иза. Дезаш долу хӀума ду иза. Амма суннат Ӏамал, цунна основа ю цунна, хьо чохь дара. Цунна хьочу метта иштта маьждиг хӀума дац, хьайн чохь, хьайн доьзал зуда хӀусамнана тӀехьа дӀа а хӀоттийна, доьзал бераш тӀехьа дӀа а хӀоттийна, шайн хаза таравихьаш деш, шайн тахӀажжуд деш, иштта баба, алхьамдулиллахӀ, доккха ниӀмат ду-кх иза. Доккха ниӀмат, АллахӀа тавфикъ лойла массарна. Хаттар ду. Пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа витр ламаз ца деш, таравихь ламаз дина, юха тахӀажжуд ламаз динчул тӀаьхьа витр деш дӀадерзо мега боху. Иштта дерзо дезаш ду-кх иза. Уггар кхочушдерг ду-кх иза ахь аьлларг. Аллаху таӀала аӀлам. Ша сахар лазар долуш ву боху, 11 шо хан ю боху ша лазар долуш волу, тӀаккха шега марханаш шена кхаба лаьа, шега ца кхабало ша, хӀун дича бакъахьа хир ду боху. Иштта лазар далахь, хьо стаг вузийчарна ваьлла. Иштта долу дарба доцуш долу лазарш дуй, хронический долу, хӀара санна долу. Цигахь хьо марха ца кхобахь, ахь хӀун до, хӀора мархах тӀехь нах бузур бу ахь. Церан лазар шина декъе доькъу цара. Лазар амрад музмина олу цара, юха хьо царах хронический долу, дӀадовлуш доцуш долу. Иштта сахар хуьлийла, или язва хили, кхидерг, кхидерг. Талур ву аьлла, цхьа а дог йовхо йоцург вуй, цо стаг вузийчхьана ваьлла иза. Амма шолгӀа берш, лазар ду цунна, хӀинца кхетта ду цунна, дӀа тавал мегаш ву иза. Цо ша талахь, дӀакхобур ду, та ца лахь, хано тамо веллахь, тӀекхобур ду цо. Цо гӀуда лур дац, цо тӀекхобур ду. Цунна къа до еза. Хьо санна болчеран хьая нах бузийчхьана ваьлла, валлаху аӀлам. Марха дастарех лаьцна хаттар ду, и маьркӀажа мол кхайкхича, мол ма кхайкхинехь марха даста деза боху, я доӀа а дина марха даста деза боху, суннатехь муха нийса лерина ду боху? Марха адан далли доӀа дан жоп луш долу хен ю, адан далли, марха хан хилли, хьан доӀанаш до ахь, тӀехь хьадисна хен доӀа жоп луш долу хен ша ю. Хьан доӀа дина, Аллаху акбар, адан ма динна хьай хӀума яккха, сихо яр хӀума кхаллар, марха дастар, иза дезаш ду. Марха дастан, цхьа иттех минотехь. Оцу юкъахь тӀаккха хьалагӀаьттина ламаз дийр ду. Аллаху акбар аьллачул тӀаьхьа доӀанаш деш дац. ДоӀанаш цул хьалха деш ду. Валлаху таӀала аӀлам. Дика хаттар ду. Доьзалехь диъ адам ду боху. ЦӀийнда, хӀусамнана, ши кӀант. Шаьш чохь ламаз деш, ламазехь шаьш нийса дӀа муха хӀитта деза боху? Хьажал. ЦӀийнда, ши кӀант. Кхин маса ву? ЦӀийнда, хӀусамнана, ши кӀант. Хьалхахь цӀийнда дӀахӀуттур ву, цунна тӀехьа ши кӀант хӀуттур ву, а шин кӀантана тӀехьа хӀусамнана хӀуттур ю. Иштта. Иштта хьалха, цӀийнда хьалха хилча къавар хьаьжча. Цунна тӀехьа ши кӀант дӀахӀуттур ву, а шин кӀантана тӀехьа церан нана хӀуттур ю. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. ЙоӀ ялахь, йоӀ а нана. Ненан уллехь хӀуттур ю. Зуда къаьстина иштта тӀехьа, нисса тӀехьа хӀоттача а галдаьлла хӀума дац, ала иштта жимма оцу агӀор таьӀна, хӀоттача, аьтту агӀор, угли агӀор хилча, гӀолехь долуш ша ду, дезаш ду олу цхьацца Ӏилманхой. Иштта хуьлуш ду беркаташ чохь ламаз деш, суннат ламаз чохь деш, доьзална гойтуш, уьш цара царна дезаш, царна кхиуш. «Ва ла таджӀалу буютакум къубура», аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн хӀусамна сусамаш юй, кешнашех тара ма ейша аьлла. Кешнаш чохь бу нах бийшина бу-кх массо а хенахь, болуш санна хета аша тӀехьа гуш. Иштта хьо чу вахь дӀавижий бен ца воьдуш ма хилийта боху шен хӀусам. ХӀусам чохь ламаз деш хила еза шу, суннат, тахӀажжуд, таравихь хуьлийла иза, витр хуьлийла иза массо а хенахь. Къуръан доьшуш чохь, Къуръан латадеш. ТӀаккха цу чу шайтӀа догӀур дац. Хьо чу вогӀуш салам делла чу а веана, хӀума юучохь бисмилла даьккхича хилча, тӀаккха цу чохь питанаш ца хуьлу. Чу догӀушехь, чу вогӀуш лаьттачохь, салам а, цхьа хӀума а доцучохь чу а волий, тӀаккха я хӀума юучохь бисмилла доккхуш, ца доккхуш хилча, дов долуш, паникаш йогӀуш хилча, тӀаккха вайн шайтӀанаш болх беш ма ду. Вай бехк ма бу уьш а бека. Вай а жимма Дала пайхамар бохучун нисдала гӀоьртича вай дахар нисло. Валлаху таӀала аӀлам. Оцу хаттарна тӀетухуш, кхин цхьа хаттар ду. И Фатихьа тӀаьхьара амин олучу хенахь, хӀусамнанас а цара санна чӀогӀа хезча ала дезий боху амин? Чохь цуьнан махьрамаш бу, цо аьлча галдаьлла ма дац цигахь. Амма кхин нах цигахь балахьарий, тӀаккха цо эр дацара. Дагахь эр дара цо. Амма кху чохь верг цуьнан хӀусамда а ву, цуьнан доьзал бу, царна юкъахь цуьнан аз цхьа Ӏаврат дац, хӀума дац. Цуьнга амин цо аьлча, кхин галдаьлла ма дац. Амма в основе зударша амин дагахь олу. Нагахь санна хьуна тӀехь декхар далахь дӀадала дезаш, амма и декхар дӀадала дезаш верг хьан кӀеда хуьттуш, и декхар хьан доьхуш вац бах, амма ахь и декхар ши хен дӀалуш а ду ша бах. ТӀаккха иштта шен хьал а долуш, ша делла долу сагӀа къобал хир дуй шен боху, цхьаболчара дац олуш хезира шена. Къобал хир ду. Вай тахана иза, хӀара мегаш ду, хӀара мегаш дац бохуш, хӀуманаш дуй, цхьацца мо нах кхеруш, нах цхьаммо, иштта сихвала мегар дац. «ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب». Шайн маттанаш ду, хӀара хьанал, хӀара хьарам ду, хӀуманаш ма дийца, АллахӀна тӀе харц кхуллур ю аша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьанал, хьарам дара иза АллахӀ шен хьакъ ду иза. Иза Ӏеламнаха бен ца хаьа хӀуманаш, Ӏеламнаха хатта дезаш ду иштта меттехь. Цхьа, хьан декхар шин декъе декъалуш ду. Декхар, ад-дуюн ал-хьалла олу, тӀехӀоьттина ду уьш, дӀадоьхуш а ду уьш. Эцу меттехьа, цигахьа декхар хьалдала дезаш ду. Цул тӀаьхьа цхьа хӀума Ӏамалш ца йо ахь, хьаж дан воьдуш валахь, цуьнгара пурба деза хьуна, я кхидерг делахь, закатул-фитр луш делахь, сахьаш догӀучу хенахь цунна цкъа декхар дӀадала дезаш хуьлу. Амма тӀехӀоьттина доцуш долу декхарш дуй, тӀехӀоьттина дац, хан тӀекхиъна яц церан. Уьш долчу хенахь хьайн паргӀат ша ду хӀума дан йиш йолуш ву хьо, хан тӀекхетта, хан ю цунна иза тӀехӀоьттина дац хьуна. Амма хьо санна долу хьолехь, хьан доьхуш дан, хьан дӀа а луш, хьан вогӀуш ву хьо, хьайн паргӀат хьаж дан а ван мегар ду, хьайн сагӀа дала мегар ду, кхидерг дан мегар ду. Валлаху таӀала аӀлам ва ахкам. Язва ю шен бах, гӀоле маца хир ю ца хаьа шена. Ша марханаш гӀоле хилча, тӀекхаба деза ша, я хӀинца стаг вузо веза ша, хӀун дича бакъахьа хир ду бах. Хьоьга кхабалуш хьан хьоле хьажа ма хаьа хьуна. Наггахь кхабалуш, наггахь ца кхаба ницкъ хуьлуш далахьа, иштта кхобур ду ахь, хьайн кхабалуш дерг кхобур ду ахь, ца кхабалуш дерг дуьтур ду ахь. Иштта дӀа чу кхийр ву ахь. Цул тӀаьхьа тӀедеана мархи бутт буй, мархи бутт, шолгӀа мархи бутт тӀекхабале, жим-жим хьоьга дӀакхабалуш, дӀакхобур ду ахь. Стаг вузур вац, дӀакхобуш меттахӀиттур ду ахь уьш. Амма хьо меттахӀуттур ву аьлла цхьа а агӀо яцахь, хьо кхабалуш дацахь, эцу меттехь хӀума ю, хьо гӀоле хир ву аьлла цхьа а агӀо хьуна яцахь, тӀаккха ма, важа мархи бутт тӀекхачале хьайна хьо талур ву аьлла цигахь хӀума дацахьа, тӀаккха с самого начала дуьйна стаг вузийча ваьлла хьо. Валлаху таӀала аӀлам. Ламаз дина ваьлча, цу ламазехь галваьлла хилча, тӀаьхьара деш долу шиъ сужуд муха дан деза, маца дан деза? Галвалар тайп-тайпана ду. Хьан ламаз тӀехьа цигахь хӀун ю? Арканаш ю, и ламаз, и бӀогӀамаш ду уьш. Уьш ахь сужуд дича, ца дича, хьан и йица ца йича, хьо ца ваьлла. Фатихьат дешар дар хуьлийла иза, сужудаш хуьлийла иза, ва тӀаккха, уьш рукнаш ю. ТӀаьхьара, ташаххуд хуьлийла иза. ШолгӀа, цхьаболу Ӏеламнаха ваджибаташ олу кхечу мазхӀабехь болчара, вай ШафиӀи мазхӀабехь абӀадаш олу царах. Царах уьш йисча, сужуд сахӀв дича, хьан меттахӀоттало уьш. Дуьххьарле ташаххуд хуьлийла иза, я къунут хуьлийла иза. Амма кхозлагӀа дерг суннаташ ду, хӀайъаташ суннаташ олу цара, уьш дисча, сужуд дан а ца деза. И ваджиб долу хӀуманаш дарий, ваджиб ала, хьанна абӀадаш ала, уьш дича, сужуд сахӀв до ахь. Уьш хуьлийла я цхьа хӀума сов яьккхина, или цхьа меттахь вицвелла дуьхуш, меттахӀоттийна цхьа хӀума дича, сужуд сахӀв дуьхьа. Маца дуьхьа иза? Салам далли, Ӏала мазхӀабил жадид, ШафиӀи мазхӀаб, но кхин мазхӀабехь, салам далли сужуд сахӀв дича, дукхахьинехь, кӀезгинехь, ваьлла кхо, валлаху таӀала аӀлам. Юха я йиш йолчу меттехь, аса ма-аллара, важибаш йитинчу меттехь или сов яьккхина меттехь. Амма рукуӀ елахь, рукуӀ ца йича сов волахь. РукуӀ хуьлийла иза, вай рукуӀ боху аса, Фатихьат хуьлийла иза, я такбиратул, рукуӀ арканаш хӀун ю? Масийтта ю-кх уьш хьалха. Юха такбиратул ихьрам, Аллаху акбар дӀадехкар, цул тӀаьхьа, Фатихьат дешар, тӀаккха, рукуӀе вахар, сужуде вахар. Иша ца дича ца долу хьан. Уьш дан деза хьан. Диснехь рукуӀ, хьала а рукуӀ тӀе дан деза хьан. Сужуд диснехь, вогӀун юха сужуд дан дина, цигара бен дӀаваха йиш яц хьан. Уьш ша, цул тӀаьхьа сужуд сахӀв дийр ду ахь, амма сужуд сахӀв йисниг метта ца хӀоттайо рукн. Важиби я хӀайъат олу цара, уьш метта хӀоттайо цо. Валлаху таӀала аӀлам. Иза дуккха дийца дезаш хӀума ду, иза цхьана хаттарехь, сужуд сахӀв валахь, Ӏилма доккха шортта къамел ду жайнаш чохь. Ӏуьйранна, делкъана молха мала дезаш хуьлу шен боху. ТӀаккха ша мархи баттахь хӀун дича гӀолехь хир ду боху шен. Ӏуьйранна молха мала дезаш, делкъана молха мала дезаш шен боху. ТӀаккха мархи батт. Юха и молха хьан лазар иштта хронически далахь, талур ву аьлла цхьа дог йовхо йолуш и лазар дацахь, вай ма-аллара, хьайн мархаш кхобур дацахь, стаг вузур ву. Амма и цхьа временно хьайн далахь, мархаш даста йиш ю хьан, хӀума яа йиш ю хьан. Молха мер ду ахь. Кхана важа марха бутт тӀекхачале, хьо талур ву аьлла дог йовхо хилахь, цигахь, тӀекхобур ду ахь. Валлаху таӀала аӀлам. Хаттар ду. Шен сахар долуш, марха шега кхабалуш ца хилча, и марха шена тӀаьхьа а ца хилча, адаме марха дастийчхьана, шена тӀера долий боху. Вай дукха вай дийца, марха дастийчу хенахь стаг вузвича боху цо. Стаг вузвичхьана, и дукха иза бусалба нах бузбар ду-кх цигахь дерг. Хьанна марха достуш бузийча кхачаме ду иза. Цхьа стаг вузо веза, веза, марха чу кхайкхина ши стаг. ХӀора мархах цхьа стаг вузо. Хьан 30 марха далахь, 30 стаг вузур ву. Зараз дан мега, дан мегар ду. Цхьана дийнахь нах хьагулбой, 30 стага, вузо къахь. Хьанна паргӀата тӀедолу хьуна иза. Хьасан хьал далахь иштта, кхаблуш воцуш. Цхьа стаг вуза а мега хӀора дийнахь вузуш. 30 раз. 30 разный нах а вуза мега цхьана дийнахь. Ал-амру васиӀ олу кхаьрна. Болх паргӀат ду цигахь. Иза кху мархах лаьцна хӀинца, и марха духуш долу хӀумаш, тӀаккха мер чу, орцаш долу и молха, бага тухуш долу и молха, бӀаьрга чу тухуш дерг, и ша долу оцу молханашах лаьцна марха дохар а, ца дохар а, вай ша йолу лекци язйина YouTube чу вахьйиллина шуна. И мархи бутт тӀекхачале, шайна хаа, хӀораммо хьаьжча дика хир дара, бакъахьа хир дара, хаттарш оцу чохь, юха-юха ла а ца луш, хӀунда аьлча кхидолу хаттаршна шен рагӀ тӀе ца кхочуш, иштта хаттарш луш хилча. Шу юха хьаьжча чӀогӀа бакъахьа хир дара. YouTube чохь ю шуна ссылка, истори чохь вай чукхуссур ю шуна канале. Иштта гӀолехь хир ду. Хан кӀезиг ю вай, вай уггар дахарехь сов вайна уггар езниг хан ю. Тахана цхьана меттехь жоп делли, жоп ладугӀу меттиг хилча, вайн жоп делла доцуш долу хаттарш, царна жоп уьш хьалхе ду, овла ду. Уьш жоп дала дукха хьакъ ду церан. ХӀунда аьлча хан кӀезиг ма ю, и цара дӀадоьрзур ду, тӀаккха цул тӀаьхьа кхиболу нах санна вай дарс соцуш а хуьлу, массо а хенахь, хӀора дийнахь уроке хана а ца хуьлу. Цундела хан ларйийр ю вай массара вовшийн. Аша директаш хӀокхул аша хӀуманаш яздича, аша галарсош хьакхехьча, тхойша ларуш вац шуна, шиъ ву тхойша цу чохь Ӏаш, тхо шиъ а ца ларо шуна. ТӀаккха хала ма хета, жоп ца делча кхидерг кхи, цундела окху прямой эфирехь хан ма ю шуна жоп дала. А директи чохь 70 тысяч сов адам хилча, хӀоран жоп далар тхойша лара ца во шуна. Бехк билар дехар, бехк ца бахар дехар ду шуна. Хала а ма хета, оьгӀаз ма яха. Валлаху аӀлам. Ша рузбане вахча, ша дуьххьара маьждиг чоьхьа ма ваьллина, маьждиг хьурмат, ламаз дан деза ша баха, я жима сабар а дина, оцу маьждиг чохь болчара деш долу ламазан тӀехӀотта веза ша баха. И кӀезиг, хан кӀезиг йолу хан хир ю-кх цу йийчиг цу юкъа. Хьо чу воьдучу дӀахӀоьттина ламаз долчу меттехьа, ахь, хьуна тӀера долуш ду, маьждиг хьурмат еш дан а дац. ДӀахӀоьттина ламаз дацахь, тӀаккха хьурмат до ахь, маьждиг чу ца гӀо ахь. Кхечу лаьтташ жамаӀат йолуш, маьждиг хьурмат ламаз дан ца воьду хьо. ЖамаӀатна тӀе гӀуттур ву хьо. ЖамаӀат яцахь, маьждиг хьурмат дийр ду ахь. Аллаху аӀлам. Цу тӀехь дӀадерзадо вай, далахь жимма насихьат дийр ду вай цхьана шин-кхаа минотехь. Вай цхьа чӀогӀа даьржина хӀун ду-кх вайна юкъахь? Оцу соцсеташ чохь хуьлийла, кхечахь хуьлийла, вовшах хӀума алар, вовшах лера, дӀаалар, схьаалар. Баккхий нах, 40 шо сов болу нах, уьш къийсалуш, дӀаяздеш, хьаяздеш, дӀаолуш, хьаолуш вай. И хӀуманаш леладан вайнца, вай кегий а ма дац. Стаг ойла еза ша, оцу дуьнен чохь йоккхуш йолу хан, цхьа, шена тӀехь хӀун дика асар ларъюьтур яра те аьлла. ХӀун дика ларъюьтур яра те аьлла. И вай къийсадаларш дац, цара цхьа а пайда, я дискуссиш йича ца бахьа цара, я пайда долу дийча дукхахьолахь. Вовшах ара Ӏаш берш, цӀа Ӏаш берш хуьлийла, я бӀостанехьа хуьлийла, кхечахь хуьлийла, и вовшаха, и цхьа кегий бераш санна, вай вовшах вай къийсадалар дац, иза чӀогӀа цхьа васа моттахь хуьлийла, кхечу къоман хьалха хир ду, и кхечахь чӀогӀа хаза дац шуна лелабе бусалба нах. И аьлла долу хӀума, хьуна метта ахь цхьана кӀел цхьа хӀума а яздина, хьо дӀавахча, хьо ваьлла, цхьа левый ник йой, кхидерг дой, кхидерг дой. «Сатуктабу шахадатухум ва юсъалун». Аша тоьшаллаш дуй, дӀаяздеш ду шуна. «Ва юсъалун», хоттур долуш ду. Хьуна метте, ахь вогӀу цхьа метте цхьа ролик кӀел, цхьа кхидерг дой, ахь цхьа хӀума а яздина, хьо дӀавахана, кхин цхьа левый ник йина вогӀу, цхьаьна вовшах вац хьо. ХӀинца ахь яздина, хьо дӀавахча, хьо ваьлла метта хьо. Ахь дуьхьал АллахӀ реза верг ду ахь яздина, я реза воцург ду ахь яздина. Реза верг далахь дика ду аьлла дӀаяздийр ду, реза воцург далахь къа ду аьлла дӀаяздийр ду. Вала а массо а наха цхьацца кӀел хӀуманаш яздеш лелаш цхьацца нах хуьлу. Цхьана метта массо а меттехь цхьа битанаш. ХӀу там хуьлу хьуна цунах, цу тӀехь ца кхуьу. ХӀинца, казалось бы, цхьа Ӏаш волу стагаш, цхьа хӀу а дина, цхьа маьрша паргӀат Ӏаш ву-кх, цхьа дов доцуш, цхьаьна коча ца воьдуш, шен цхьа коча ца веачахьана бохуш, ваьллачарна, ваьлла вара-кх стаг, Ӏад хӀунда ца Ӏа те аьлла. ХӀун ду те адам Ӏад ца Ӏойтуш дерг аьлла, хийра ойла йина ас. Массо а я цхьаьна тӀаьхьа ваьлла, цхьаьна цхьа ала дезаш ду цо, я цхьаьна цхьа язо езаш ю цо, я цхьаьнца къовсалла везаш ву иза. Хьуна тӀехь ма дац иза шадерг. «Ва ла тазиру вазиратун визра ухра». Цхьанна адамо кхечу адамна тӀера цунна мор хьур ма бац. Хьуна хӀунда хета ахь вогӀу стаг и дин чуьра ара ца ваьккхина, лаха а лехна иза, иза дин чуьра ара волуш хӀума ду аьлла, и дин чуьра ара ваккха хӀуъа дина, цунна дӀакхачийна дӀаала дезаш ду-кх иза. Я цуьнгара цхьа хӀума даьлла цхьанхьа. ВогӀу и цуьнгара и бакъ дуй, я харц дуй. Или цхьа хӀума вогӀу, цхьа хӀума дина. ВогӀу и стаг вуьйцу, и цо и дина. Важа хьуна хӀун ду иза? Ахь хӀунда вуьйцу иза? Хьо хьан Ӏад ца вуьту, хьо Ӏад, хьай, хьо нисвеш. Хьайн чохь дерг нисдеш, хьайн доьзал юкъахь дерг нисдеш, Ӏад хӀунда ца Ӏа хьо техьа? Оцу ойла йо-кх ас. Хьо оцунна нехан тӀехӀоттийна цхьаъ ву хьо. Я хьан карахь цхьаъ ду. Я ахь цхьаъ аьлча цхьа хӀума нисло, я галдолу. Хьайна тӀехь доцург хӀунда леладо? Аьлла, ойла йо-кх ас массо а хенахь. Цхьаьнца къийсалуш, цхьа цо и дина, цо важа дина, валлахӀи, вайга хӀоттар долуш хӀуманаш ма дац уьш. Цхьа хӀума эр ду ас. И хӀума хьо лелош вуй, хьо хьайна тӀехь болх беш воций, это 100%. 100% хьо хьайна тӀехь, хьан дегӀ запущенный ду хьуна, хьан чохь хӀусам запущенный ю хьуна, хьан АллахӀ юкъаметтиг запущенный ю, яцахьара хьо лелар ма вацара. Делахь стагана аьлча цунна гӀийбат хуьлий те, ца хуьлий те? Ас боху хеза хьуна, Ӏуьйкъара хьалагӀаьттина, тахӀажжуд дина, витр дина, Деле доӀа дина, Ӏуьйра ламаза хьалха суннат дина, маьждиге а воьдуш. Дела хьехош маьждиге дӀа а вахана, цигахь фарз ламаз жамаӀатца дина. Цул тӀаьхьа малх баллалц Дела хьеха а веш, духьа а деш, лелаш волу стаг суннат марха кхобуш, бусалба нехан гӀуллакхаш, валлахӀи, ваьхьар вац иза, наха бийца. И цхьаннех хӀума язъян а ваьхьар ма вац, я АллахӀ, аса дича хенахь АллахӀ суна реза хир ву, реза хир вац. ХӀара аса дича, кхунах фитна хир ду, я маслахьат хир ду, аьлла ойла йийр ма ю цо. Хьайн халачу дицделла хьуна. Ахь ламаз хан йиъний те хьуна, ахь ламаз проспать деш? Хан йиъний те хьуна, хьо телефон чу, хьо АллахӀ реза воцучу хӀума хьаьжна? Хан йиъний те ахь кхоччуш фарзаш тӀехь ледарло йина? Ткъа ша долуш хьайн хаа хууш, хьо дика вуйза а вуйша, хӀуманаш хӀунда, не, нахана хьалха цхьа, овва, къамел дийр ду, вахийна, и ву хьенех маж ву, цо и дина, вукхо и дина, иштта дӀайойлумнаш ю, уьш кафирш ю, уьш вуьш ю, бохуш къамел дина. Хьуна хьайна ма хаьа. Ахь дуьйцучунца хьо мел кхочушдеш ву, хьайн мел дина лардеш ву. Хьайн кхачамбацарш, хьайн ледарлуш хьуна ма йовза. Хьуна хьайна хууш хилча, хьо ледар стаг вуй. Хьуна хьайна хууш хилча, хьо харц стаг дуьйцуш вуй. Хьуна хьайна хууш хилча, ахь дешчунца хьо Ӏамал еш воций. ТӀаккха хаа ца, тӀаккха ахь лелаш дерг сийсаз ца хета хьуна. Вайн тӀехь болх беш ду вай. Ма хила даккхий нах ду вай, 40 сов долу нах ду вай. О, хьо гена вахьа хена, хьо цхьа кхечу махкахь вахьа, цхьа кхечу наха буьйцахь. Хьо цхьа тӀекхочу, цхьа беро санна хӀуманаш леладо. Я цхьаъ цӀахь хуьлу, хьо гена волчарна луьйш хуьлу. Вай кегий ма дац вай, даккхий нах ма ду вай. 40 шо сов ваьлла стаг, цунна, цо шена ойла ма ца еза. Цо шен доьзална ойла ма еза, шен тӀаьхьенна ойла ма еза цо. Делахь ас цхьа хӀума дича, цхьа хӀума гардаьлча, суна сан доьзална тӀехтохур ду-кх, сан тӀаьхьенна тӀехтохур ду-кх. ХӀунда ца йо ойла Делан тӀехь, хӀун дича, оцу дуьнен чохь цхьа, вай нохчийн къоман юкъахь цхьа, вай истори юкъахь цхьа пайдехь дерг дитина, дӀа хӀунда ца, Делахь маслахьат дитина хӀунда ца вахана, пайдехь дерг даьржина хӀунда вахана, хӀунда ца хуьлу, хила хӀунда ца хьожу хьо? Хан зан, Делахь ма вон бага йолуш стаг вара иза. Ма чӀогӀа наха луьйш стаг вара иза. Ма чӀогӀа нахана юкъа питанаш дина цо аьлла, хьо иштта висарна го цӀе яьккхина ца кхоьру хьо? Нах букъаш тӀехьаш дуьйраш, ледар ву мера иза маьӀна алар ца кхоьру хьо? Кхана хан дӀаяьллачул хӀинца-м аьллиг аьлла, хьан воккхачу кӀантана, хьан йоӀана, ахьа хӀума аьллиг, цунна дӀахезча, цунна хьалха юьхь яц, я хьан ден-ненан, ахьа аьлла хӀума хьан ден-ненан хезар ду-кх цхьана агӀор. Цунна дӀакхочур ду-кх иза. Я хьан стунцхой, я гергара нах, муьлш хьан цхьа лела бехке болу нах, царна хезар ду-кх аса аьллиг, уьш царна гур ду-кх аьлла, аса цунна ойла яа ца йо ахь. Лекха волчу АллахӀа вай гӀалаташ шорта ду вайгахь. Цхьана гӀалаташ гучудахарха, хьо цӀан ца ло хьуна. Цхьана салафашех цхьана, цхьа воккха Ӏелам стаг хаьттинчу хенахь, ахь иза дина, иза аьлла, важа аьлла, аьлла тӀевеана, тӀевеана, цхьа мушиг бехк баьхча. Делахь, хӀара хьуна хууш дерг бен дац, хьуна ца хууш мел дукха ду хаьа хьуна элар бац. ХӀун дан веана хьо, шайн гучудаккха веана хьо? ГӀалаташ дуй боху, валлахӀи, дукха. Ледарлонаш ю. ХӀун де аса, адам ду-кх со иштта. Со дийна мел вуй гӀалаташ хир ду-кх соьгара. Делахь сан гӀалаташ дийча хьо цӀанло моьттара, ма им бакъ дац хьуна. Со бехвича хьо хьалаайло моьттара, иза-м бакъ дац хьуна. Стаг хьалаайло хьуна. Иза скромный мел ву. ما تواضع أحد لله إلا رفعه. АллахӀан дуьхьа охьатаьӀна ма вац цхьа а, АллахӀа и хьалаайвеш бен. Оцо айван хьала. АллахӀа цо юкъаметтиг ахь цӀанйинчул тӀаьхьа, оцо айван хьо. АллахӀ даг цӀена хилча, оцо айван хьо хьала. АллахӀна шен лай дукха везалча, маца везало цунна, цунна даг чохь дерг цӀанделлачу хенахь. Цунна ямартло ца, лицемерие цуьнгахь ца хилчу хенахь, Жабраил меттиг хьакхойкхий. Я Жабраил, олий, и стаг суна, и сан лай суна дукха везаш ву, дукха везалахь иза. ТӀаккха Жабраил малико стигалахь массарна АллахӀна дукха везаш ву шу, массарна дукха везало олу. Стигалахь хьо дукха, АллахӀна хьо дукха везначул тӀаьхьа дуьнен тӀехь нахана хьо дукха везар ву хьо. Амма АллахӀ Ӏалашдойла вай. Хьо тӀехула цхьаъ лелош, ши юьхь йолуш, шалхийна йолуш хьо лелаш волчу хенахь АллахӀна хьо дукха везар ву моьтту хьуна. Нахах къайла хьо вала гӀертар ву, АллахӀах къайла вер ма вац хьо. АллахӀана Ӏаза хьо дагаза ваьллачул тӀаьхьа цу Жабраил маликана шена ца веза олу. Стигалахь мел болчу нахана ца веза. О дуьнен тӀехь нахана хьо веза. Хьо мел дукха хӀуманаш лелор ду, ахь памятникаш хӀиттор ю-кх ахь просто. Ахь дина бохуш, динан даьхни доькъур ду ахь, хьенех кху дина бохуш, минех кху маьждигаш дийр ду ахь, бух болх бийр бу ахь, хьо цхьана дена везар ма вац. ХӀунда везар вац хьо, АллахӀ цуьнан меттиг хьан цӀена йоцу дела. Цундела Мусага пайхамар ма аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «Ва алкъайту Ӏалайка махьаббатан минни». Сайгара хьуна ас безам белла хьуна аьлла. Са ма гатде. Нахана дукха везаш хир ву хьо боху ду иза. АллахӀ цуьнан меттиг нисъе. Массарна лаьа адам иштта ду, ша гӀо а цӀе яхха цхьаьна ма ца лаьа. ИбрахӀим пайхамар: «ВаджӀал ли лисана сидкъин фил ахирин». Нехан кхечу нехан дика цӀе йоккхуш хилийта со аьлла. Хаза дош сан хьокъехь олуш хилийта ша аьлла, цо дина иза. Массарна лууш долу хӀума ду иза. АллахӀ реза волу, АллахӀ реза верг чӀагӀвар, АллахӀ реза верг дела де, хир ду хьуна иза. والله تعالى أعلم وأحكم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.